Musa Apuhan 1971 aşmê Şubatî, yanî vizêr serê deprem Çolîg ib, o deprem ez hîr aşmê, ez aya ser îtya Çolîg en keyîd umaya dinya. Cuwa pê sinifê hîrin id Melik Turan ome, hîrê serr zî yi ders da mi. Ez îtya ra bîya mezun. Ez şiya Çolîg, Çolîg iz merkez ortaokulî, uca yo serr mi wend. Îkez hela bo ma ome îtya îşte, Erol têna, Erol dehê tut yê xonimê yo, nîyajê min e, yî zî îşte zimistûn şîn Çolîg, îna omnûn îşte hîrê aşmî yên îtya, yanî ki hal îtya îna o yanî. Mi dîyo ma pîlûn xwu ra ma nivat in kum, ma tira vûn apo, ma tira vûn xalo, ma tira vûn nîyajê, ma tira vûn xalcînî, ma tira vûn abla, ma vûn abê. Yanî îna yo çeşît tik ûnên kumî, yanî ti yonişî kerd se başqa cîrîn tu omo vat îna mek. Çunkî tu ûnên wîz îna ho holîyê tu wazen. Ay ra însu pîyor hîn bîyo zê birê yo bînû îtya. Yanî şi dehwin yo bînû, şi vêwin yo bînû. Ma hema hema ra yo tazayê ma bena dewid ma kumik Çolîg tuwera eşkon bîyor se, hîrê roj yan îtya dew tazeyê ay merdimî nişen ro. Dewij ma, dewijûn ma mi en dî heskerdiş yînî dî zî yo heya bi. Şiir yazanların tamamının duygu dünyasında daha az kelime ile daha çok duyguyu nasıl ifade edebilirim? Ben nasıl anlaşılırım? Ben karşıdaki insana bu duygumu nasıl aktarabilirim? Şu anda mesela Zaza TV burada yukarıda açıkken annem konuşulanları, söylenenleri, yapılanları o kadar net anlıyor ki ve kendi geçmişini onda buluyor ve mutlu oluyor. Demin yine